Дьэрэ, бүтэһик көрүҥ бэрэбинэ илдьиитэ бастакынан Александр Кулешов мастары үнүрүн чурапчы киэнэ холоотохо арыы ыйаан чэпчэки курдук быһыылаах. Сүүстэн лаппатахха киирилээх этэ. Эрэ баһаалыста уонна сүгэн иһэр дьоннорго оҕолор ыраах тэйэ биэрэгитэ чугаһаабаккыт оҕолоргутун Эрэ Александр Кулешов бэххокутук коммунистического уотника дьэ курдук Ленин Дьэргэ хадыра майгыннатан маһы ыган баран дьэ бара турда. Тутууга сылдьыбыт дьоннор үнүрүүн Айсен Семенов тутууга дьоммун маны бэрэбинэ дьэрэтим диэбитэ. Онон эмиэ тутууга сылдьыбыт дьоннор ол бэрэбинэн аҕал, бу бэрэбинэн аҕал диэн эттэхтэрин аайы дьэр буолуохтаахтар. Дьэ билигин кэлэн манна эргийиэхтээх. Манна эргитиигэ эмиэ туох оҕус буолааччы, эргитэн баран көхсө эриллэн хаалан наһаа күүскэ эргиттэххэ эмиэ ороҕор туох буолааччы. Билиҥҥитэ олох бэххоккутук баран иһэр. Көрөрбүт буолла көрүөхтээхпит Би бары 5 метр аны бу билигин сүүсчэкэ метрэ чугаһаата. 100 метраттан тиийэн өссө эргийэр кыахтаах иһэр. Баран линия тиийэн баран дьэ бу линиятын эргийдэ. Билиҥҥитэ олорбох холкутук иһэр. Суоллар иистэр иһин көнө оҕус, онон наһаа Бүлгүктээһин иһин, сыыһа-халтыктааһын суох буолуон баҕарабын. Ыараханы көтөҕөн иһэн кырдьык атахтара аһылайан мүччү-хаччы хайааннар охтон түһүөхтэрин сөп. Ону биир өттүнэн эмиэ харахтаах баа көрүҥ. Онтон спортсменнар иһин бэйэлэрин кыахтарын билинэннэр киирэн кытта сылдьаллар. Никита Александрович Кулешов тэһин чэпчэкитик иһэр. Баран баран себени. Дьэ уонна бырахта. 105 метрэ. 105 метрэ. Онон тахыы биирэтэ тахыылаах, биирэтэ түһүүлээх анньыгынан маһы бэрэбинэн ыытан атаҕырдьахтаахтар одьуолар. Икки одьуо уолланнар эмиэ дьэ кэлин чэпчэки оҕустук илдьэ бардылар. Александр Колесов көрдөрүүтэ 105 метрэ оруобуна. Өссө даҕаны дьиҥинэн кыратык бара түһүөн сөп этэ. Оннуттан бастакы барар киһиэхэ туох буолар? Кыратар киһитэ суох буоллаҕына дьэ арый төһө бараргахынан кыайан барбаккын буоллаҕа буолуо. Балайдым дии санаан эрдэ бырахпыта. Кинини аҕыйах сантиметрынан аҕыйах биир-икки метрынан итэннэр инники түһүөхтэрин сөп. Ол иһин инники барааччыларга сэрэбиэй өттүнэн арыый уустуктардаах. Эрэ хаҥас санныгар илдьэ барар буолла, ол таҥаһы футболкатын иһэ хаҥас өттүгэр симиннэ. Хаҥас санныгар угар буоллаҕына мин баттыы туруохпун наада эбит. Блин. Быраабыла ирдэнэринэн 2 мүнүүтэ иһигэр кини бу линияттан таһаарыахтаах. Дьэ, бириэмэни баттаатылар судьуйалар. Маһын көтөҕөн ылла. Билин дьэ анныгар ууран баран аны дьэ манна центровката диэн чем этэллэринэн ортотун оһоҕос диэки булуон наада. Наһаа кытыытыгар биир наһаа туохтаах буоллаҕына бэрэбинэн өһүктэххэ биир өттө наһаа алары баттаатаҕына ону куоттарымаары киһи олох илиитинэн аллара баттаан бэйэм бэйэҕин баттаан курдук эмиэ туох буолааччы дьэ эрэ уол көтөхтө уонна барда биир барыылара 5 метрэ онтон дьэ Александр Кулешов бу иннинэ үстэ барда иннинэн 105 метрини ылбыта Маһа арыы умса сылдьар иннинэ билиҥҥитэ иһин. Кыдах кыра оҕус чэпчэки оҕус ыйааһыннаах да буоллар иһин билиҥҥитэ хокку оҕустук иһэр. Давление линия тиийэн баран эргийэҕэ. Былааҕы эргитиэхтэрин били былаахха рулетка сытар инньэ рулетка баҕа мэһэйдиэннэр линиянан бардылар. 5 метрин ааста. Быһа холоон 60 метрин ааста манна ааспыт күрэхтэһиигэ хас уонну метрин аайы былаах урбуттар онон көрөргө эмиэ ааҕарга уһутурга үчүгэй курдук этэ. Толду болор бу күрэххэ тэрээһини сүтүп баран дьэрэ маһын бырахта. Быһа холоон дьэ билиэн манна түмүгүн этиэхтэрэ. Быһа холоон чэ 70 тахха. Эрэ баһарыахтара. 75 метр курдук буолла улу. Хас метр буоларын? Маһын кэннинэн. Арифметика буолла быһылаах. Иннинэн мэри диэн буолла. 81 метр диэн буолла. 81 метрини ситте. Ровно 81 метр диэтилэр. 81 метрэ. Василий Гаврильев бэлэмнэнэр. Василий Гаврильев бэлэмнэнэр. Эмиэ быһыы-таһаа мааны киһитэ, улахан уҥуохтаах, күүстээх. Арыйча илдьэ сыһара буолуо диэн сабаҕалыыбын. Анныгар тохтоон таҥаһа уктубатах, бэйэтин олох бэйэтин дьэ этинэн-сиининэн илдьэр буолла. Араата. Василий Гаврильев бары ыадьахайын Хадара эмиэ хаҥас анныгар сүгээри гынна, оччото мин эрэйэ көстөр сиригэр баччыгар сылдьыахпын наада эбит. Нууччалыы эттэххэ левшалар арааһа хаҥастарынан сүгэллэр эбитэ буолуо. Кыра бөрөнүлэри таһыыбар уҥаһан урурааччы бу арааһа хаҥас илиилэринэн хоруйар хайыы дьоннор хаҥас өттө үһүгэллэрэ буолуо. Оо, дьамаһа арыы ол центровката арыы кэннигэр буолан хаалла дии. Маҕан этэн аһабытын курдук биир өттүгэр наһаа ыйааһына баран хааллаҕына эмиэ начааттаах оҕус ону балансын тэнниэ сатаан киһи биир өттүттэн баттаа да баттаа буоллахха эмиэ туох буолааччы арыы отуттан харбаан ылан дьэ көтөхтөҕүнэ дьэ уол көтөхтө уонна барда Ону ааспыт чурапчы тоҕус томтор оонньууларын күрэхтэһиигэ сорохтор олох сүүрэн барбыттара бастакы хааман иһэннэр сылайдахтарына бэрт түргэн тэтимнээхтик сүүрэн илдьээччилэр билиҥҥитэ бу холкуос тэтимнээхтик баран иһэр бириэмэ эмиэ оруолу оонньуур манна ханнык уһуннук бириэмэ тутан иттэххинэ арыый ночооттоох буолуон сөп. Это гылы сир ылан сир ылан арый түгэнник бара сатаатаххына арый туох буолуон сөп дөрө уу эргиэрир ыарахаттар и дөрө 81 метрини барбыт спортсмен бар ону дьэ баҕа хэтэр дии Оҕону ааста 100 метр дьигинэ иһин тиийэрдии иһэр. Мария умса түһэн эрэ курдук, онон умса түстэххэ дьэ арыый арыый ыһылайбыт киһи сиһэ иһин хапы киһи умса түһэр. Дьэ уонна сүүскэ тиийэн баран маһын бырахта. Оруобуна киһи эч онно тиийэн бараммын Быраҕар ньыгын диэн токкуй киирээччи үксүгэр дьигинэн өссө даҕаны эргийэн баран аайы метр хотя бы барар кыахтаах этэ. Дөрө Игнатий Прохоров кэллэ. Олох американскай футбол курдук футболкатын ийэ таҥас симпитэ. Американскай футболист курдук үллэн тахыбыт анныта. Билиҥҥитэ бастыҥ көрдөрүү Александр Кулешов 105 метрэ. Дьэрэ. Идьээри бэлэмнэнэн турар Игнатий Прохоров. Уопсай очкота 15 диэтилэр. Аны иһин инники оҕус миэстэ эһэр буолуон сөп. Дьэрэ чэ бэлэммин диэтэ. 2 мүнүүтэ бэрилиннэ, 2 мүнүүтэ эһэргэни линияттан тахсыахтаах. Ол гыммата Игнатий Прохоров бэйэтэ дэгиттэр кыахтаах уол. Балайма барара буолуо. 105 метраны Александр Кулешов таатын дьэ эккирэтэр буолуохтаах. Игнатий Прохоров Хаамары даҕаны түргэн эбит. Ол ситэр чэпчэкитик да сүрүөҕүн өйдүөр. Түргэнэ хааман иһэр. Главный Рааны булааччы түгэмааты геннер Туппартан настройка, настройка. Эсэнтэн сүрдээх сөптөөхтүк ылбыккытын көрөбүт. Оруобуна ортотуттан түгэн иһэр онон ыйааһын. Биир метр бүттэ, Метрин ааста. 70 метрэҕэ бардыбыт. Ити аттыга сүүрэ сылдьар Билиҥҥи 80 метр буолла. Чэпчэкитик иһэр. Аннараңа Баба, тыынам тыынам сүтүс. Э, оны аха Дөрө Игнатий Прохоров олох баран иһэр. Алаас биитүгэттэн биитүгэ аллыы дьиэ тутуутугар ол маһы анаатыга хаһытар хэттис маһааҕыл диэтэхтинэ арааһаҕылыы көрүнэх өттүгэни бүтэн иһэр. Хаамарын тэтимэ чэпчэки иһэрэ хараан олорута даҕаны билиҥҥитэ чэпчэки чэпчэкитик иһэр. Кырдык сиэллэрин үүрэн иһэ курдукпун, онута хаалбакка хааман иһэр. Эрэ 105 метрэ кэллэ. Александр Кулешова иһиттэ. Аны билигин дьэ өссө даҕаны барар кыахтаах. 200 метринэн мин көрөбүнэн билигин даҕаны барар кыахтаах. Эрэ билиҥҥитэ инники күөҥҥэ таҕыста. Онтон дьэ эмиэ хааман иһэр. 180 метр буолла диэн судья информатор иһитиннэрэр. Билигин онно тиийдэҕинэ 200 метр буолар. Өссө даҕаны барар кыах баар эбит. 200 метрэ тиийдэ, билигин дьэ эргийэн наада, маһын эргитэ эргийэ мас эргитиигэ эмиэ туох оҕус буолааччы. Дөрүө 200 метртэн лаппа барда. Тэтимэ билин даҕаны үчүгэйбит, хааман иһэрэ Бириэмэтин наһаа сүтэрбэккэ тэтимнээх оҕустук хаамар. 205 метр буолла. Дьэ эрэ билин даҕаны барар кыах баар. Өссө даҕаны барар кыах баар. 300 метрини тиийэр кыах баар эбит. Өссө даҕаны барыан сөп эбит. Ол дьэ киэһээҥҥилэр аһа хаамаары гынна быһыылаах. Күммүт киирэн эрэр тыбаата. Кытааттылуй. Кытыаһына бүлүөрдээх. Аатан эрэллэр. 300 метр лаппа чугаһаата. 300 метринэ дьэ аһар тэтимнээхтик иһэр. Өссө даҕаны барар кыах баар эбит. 300-тэн таһаарда, дьэрэ. 305 метр диэки баран иһэбит. Игнатий Прохоров. Оҕо дьон атаҕа спордунан дьарыктанан билигин кэлин волейболунан хапсаҕайга эмиэ бэрт үчүгэйдик кыттааччы уонна многоборье эмиэ көрүнэри манныгыттан күрэхтэһиилэргэ кыттан бэйэтин күүһүн-уоҕун көрдөрбүт спортсмен. Дөрө 305 метр буолла. 305 метр. Лаппа оҕус бастыҥ результаты иккиттэн таххан өҥө иккис миэстэ 105 метр этэ. Онон бу лаппа оҕус ааһан иһэр. Бэт кыра хаалла. Дьэрэ, ол билин даҕаны 400 метрэ лаппа чугаһаата, өссө даҕаны эрэйинэ хараҕынан көрдөххө, билин даҕаны барар кыах баар эбит. 400 метр буолла. Дьэрэ, өссө даҕаны барар. Өссө да барар. Оо, дьэ. Аха. Игнатий Прохоров дьэ. Барабины дьиэтигэр бастыҥ көрдөрүүлэннэ. Дьэ уола кэлэн бу аҕатын өссө да бары хайбабыт диэтэ. Ары даҕаны. Дьэрэ, мас дьиэгэ бэлэмнэнэн турар билин Егор Терентьев. 306 метр диэн Игнатий Прохоров көрдөрүүтэ. Егор Терентьев футболканы чараас соҕус таҥаһа уктубут, оттор быһалаах онон наһаа үллүбэккэ көстөр. Онон дьэ билин көрүөхпүт. Дьэ бириэмэ баттанна. Егор Терентьев маһын көтөхтө. Билин дьаһаныгар ууран иннин хоту барыахтаах. Балайым улахан атырыктаах бастаан иһэр. Иккис киһиттэн маннаттан уоссай түмүгүн пока этэ иликтэр. Онтон арый даҕаны орто тук да көрдөрүүлээхтик иттэҕинэ арааһа кыайар балаһыанньалаах буолуон сөп. Уоссай сэттэ спортсмен баарытта хас даҕаны көрүҥҥэ бастаата. Егор Терентьев билигин Чурапчытааҕы физкультурнай институкка үөрэнэ сылдьар. Хотугу многоборье көрүҥүгэр Иванов Альберт Федорович диэн Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Чурапчытааҕы физкультурнай институкка хотугу многоборье тренеригэр эрчиллэ сылдьар. Россия күрэхтэһиилэригэр элбэхтэ буспут-хаппыт уонна таһаҕа иһэрин былырыын Манчаары Бэрдьигэстээх ыытыллыбыт Манчаары спартакиадатыгар хотугу многоборьеҕа бастыҥ бастакы миэстэни ылбыта. Алексей Сазонов армия сылдьар кэмигэр Алексей Сазонов бу отурдаатыттан эмиэ Россия чемпионатыгар баран бастаан турар. Хаһыс да төгүлүн. Онон дьэ Алексей Сазоновтан иккиэн хотугу многоборье иккиэн кыттар илин-кэлин түсүөр уоттаттан биирдэстэрэ бу Егор Терентьев буолар. Оҕо сылдьан Илларионов Афанасий Петровичка чэпчэки атлетика эмиэ дьарыктана сылдьыбыта. Кыра оҕолору дьэ элбэх күрэхтэһиилэр республика араас муннуктарыгар күрэхтэһиилэргэ таһаараллар этэ. Онно көрөөччүбүн оҕордоҕуна бу улаатан көрүҥүн арыый уларытан хотугу многоборьены үбүлээн дьарыктанан онон кэлин баар бүгүҥҥэ даҕаны киирсэн сөптөөх мээнэ хаҥалас аатын ааттатан сөптөөх уол бу сылдьар туолба көрүҥэ барытыгар бүгүҥҥэ отборочнайга кыттыбыта ол гынан дьэ тутум эргиирэ арыый туох этэ онтон тутум эргиирин арыый сайыннардаҕына 105 метр диэтилэр. Билиҥҥитэ. Чэпчэкитик баран иһэр. Раз, раз, два, три. Икки. Бары иккис миэстэҕэ таҕыстаҕына уоса түмүккэ бастыыра буолуо. Ол да буоллар спортсмен буоларын быһыытынан дьулуурун барытын көрдөрөн 200 метрини ааста уонна дьэ маһын бырахта. Билиҥҥитэ иккис көрдөрүүлээх. Дьэ Тимир Сыдыкбеков бараары сылдьар. Үһүс да буоллаҕына уот сиргэ бастыыр буолуон сөп. Лаппаҕа ырааҕынан кыайан этэ. Инньэ уоса түмүккэ бастакы миэстэни ылла. Егор Терентьев, да блин, өссө судья информатор иһитиннэр илик ол да буоллар да мин бэйэм сабаҕалааһыммынан Егор Терентьев уоса түмүккэ бастакы миэстэни ылла. Эрэ Тимир Сыдыкбеков бараары турар. Бороҕоҥҥо ыытыллыахтаах ахсыс спортивнай оонньууларга ГТО көрүҥүгэр Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскээри сылдьар. Оннуттан хас даҕаны киһи эмиэ хамаанда быйыл бастакытын спортивнай оонньууларга ГТО многоборьетын. Туттарыы көрүҥнэринэр эмиэ бэйэтэ туһунан күрэхтэһии киллэрдилэр. Дьэ ол көрүҥҥэ бу Мэҥэ Хаҥаластан Тимир Сыдыкбеков кыттыахтаах. Манна дьэ мас арыйа тутун булар дьэ өрө олох бэт чэпчэкитик баран иһэр. Аранааты гына сүүрэннэр эмиэ охтон мүччү-хаччы үктээннэр бэримнэрин быраҕан сылдьан эмиэ баабылааччылар наһаа ыксыыр эмиэ биир өттүнэн сэрэхтээх ол да буоларыттан биир өттүнэн түгэни сүүрдэххэ арыый бириэмэтэ кыччаан арыйырааҕы диэххэ сөп. Билигин иккис көрдөрүү 200 метр ровно этэ бастыҥ көрдөрүү 406 метрэ Игнатий Прохоров Дөрө 100 метрни кэллэн ааста Өссө даҕаны билин даҕаны барар кыах баар. Аамай бүтэһик барар киһи иннигинэн инники результаттарын барыларын киэнин билэр сылдьар. Бастыҥ бір результаттаах 406 метрини билэ сылдьар, иккис результат 200 метрэ. Иккис миэстэҕэ таххар дьэ улахан сыал-сорук буолта бастакы миэстэ дьэ барар уустуктардаах буолуо гымматтан күрэхтэһиэси бүтэ илик ону көрдөрүөҕэ баҕа характерын туох баар сатабылын киллэрэн кыаҕын киллэрэн характерын көрдөрдөҕүнэ онно даһанынан сөп буолуо. Алан 200 метр чугаһатта, билигин барытын ааҕа суоттаан. 200 метрэ кэллэ. 200 метрini ааста даҕаны билигин. Аҕыйах метрини да аастаҕына иккис миэстэ таҕыста. Дьэ аны бастакы миэстэни эккирэтэн иһэр. Ол боруобаларын көрөөрү гынна. Аны кэлэн дьэ сүтэрэр суох диэтэ буолуо уонна дьэ 205 метр буолла. Геннадий Прохоровка тиийэрэ 105 метр хаалла. 300 метр баран иһэр. Тыынара даҕаны ыараата. Күрэхтэһээччилэртэн көрөн олорон от-мас ойуута буолбатах дьэ оҕолорго сиэннэргэ күрэхтэһэллэр. Ону хайда ис туруккутун бэйэ биллэрэ олоруохтааххыт, ыһыытаан-хаһаатан ыалдьыахтаахпыт. Дөрө 300 метр буолла. 300 метр буолла. Өссө даҕаны барабын диэтэ. Игнатий Прохоров эккирэтэрдии барда. Тиийэн баран төттөрү кэллэҕинэ дьэ Игнатий Прохоровка тэҥнэһэр, онтон дьэ 6 метртэн ордугу бардаҕына бастыҥ көрдөрүүнү көрдөрүөн дэһэр курдук. 305 метр буолла. Дьэрэ, Игнатий Прохоровка олох уол барда. Өссө биирдэ тиийэн баран арыйдаҕына уонча метринэн курдук кэллэҕинэ барыбыны көтөҕүтэр, бастыҥ көрдөрүүнү иһитиһэр. Онтон манна эмиэ баар Дьулууртан, тулууртан. Хас да көрүҥүнэн оскуолатын билэ сылдьар буолуо, хайаны бастаатахпына Хазыр ханна баары дьон ыйытта, онон 400 метр буола дьэрэ. Аны билин. Дьэрэ. Дьэрэ кыайда. Барабина көтөҕүйдэр Тимир Садыбеков бастыҥ результатын ситистэ. Тимиргахпыта Дубека уонна 414 метрини барым дьэ бастакы көдүнү ылбытынан эҕэрдэбити тиэрдиэхин. Билин аҕыйах мүнүүтэнэн түмүгү таһаарыахпыт. Ханна да барбаккытыгар тарҕаспаккытыгар кимнээх кыайан-хотон үөрэн-көтөн өрөгөйдөөн бу киэһэ дьэ ааннарын арыйа киирэллэрин кэтэһиэхэйин награждениены барыгытыгар кэтэһэбит.